Gwapo. Okay, kakabsat. Ang datay manen nga mangindayaw iti apo iti dito akong daway. Katika kablaw ko tinagan ni Apo Diyos kadatay amin iti dito nga gundaway. Na kayo nga addaw nga agdingdingag, agbuy-buya iti live streaming mi. Nin tiyan naman ang pasit tilobong ti pakatanunan na dito nga aramid iti dito nga gundaway. Talik ko tinagan ni Apo ti manang ikablao ko tunggal maysa tadda kadi nga datoy nga sasaw ni Apo manen nga intay mangigan kan panagdayo tay kanyanay ti dito nga bigat ket adda kadi nga iso ti agbaling nga urag sak ti intay panagbiag nga dayaw kanyana. Wen nga kakabsat intay nga da idaydayo ti Apo ket ayabak nga rod ti kabsat tayo nga iso na iti mang idaolo iti panglukat akararan iti detoy nga bigat kakabsat. Hallelujah. Amen. Amen, Lord. Hallelujah. Panginoon, pinupuri ka namin at sinasamba sa araw na ito. Lord, Ikaw ang makapangyarihan. Ikaw ang Diyos, Lord, na makapangyarihan. Yes. Maraming salamat, Lord, sa pagmamahal mo sa amin, sa paggabay sa amin sa araw-araw, Lord. Maraming salamat, Lord, sa kalakasan at kagalingan na pinapakaloob mo po sa amin. Lord, Ikaw po ang mamuna sa aming gawain sa araw na ito, Lord. Ang banal na Espiritu mo, Lord, ang manguna sa puso at isipan namin, Lord. Amen. Ikaw lamang, Lord, ang dinadakilan at luluwalhatian namin sa araw na ito. Maraming salamat, Lord. Binabalik po namin ang papurit pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Dayo iti amoy ayatan nga kakabsat ket tiyempo na nga rodan tapno ni kasta itayo iti panagkankanta panagsala para iti apo ket ipay tayo nga iti the best tayo nga agdayo para iti apo. Amen. Amen. Tayo magyakanta nga ko na kasama ko ang Diyos. Anak ako ng Diyos. Ako'y di iiwan, hindi pababayaan. Amen. Amen. Kasama ko ang Diyos, kasama ko ang Diyos, ako'y di iiwan, di pababayaan. Kasama ko ang Diyos, kasama ko ang Diyos, ako'y di iiwan, di pababayaan. Minsan pa kasama ko ang Diyos, kasama ko ang Diyos, kasama
sitwasyon nga yan mi dumalan kami man iti apoy wenno danom apo hang kami nga mauram hang kami nga malmes gapo na daka kada kami. Thank you apo ti kinimbag mo ket itutuloy tayo nga kakabsat nga daydayo iti apo babaen iti panangkanta dayto nga kanta iti presensya mo apo. Amen. Hallelujah. Presensya mo apo at daya. Na presensya mo apo at dararago. Na presensya mo apo at dahiligapya. Na presensya madarasa, ta presensya madatarget, ta presensya madapan na kami. Di presensya mo apo at dadakan. Ta presensya mo apo, ta presensya mo apo at namnaman. La presensya mo apo at panagmaymaysa at panagmaymaysa ta presensya madarasa ta presensya madatarget ta presensya madapanakate daydayo ka. Daydayo ka, itagtag ka. Ang maymaysa kami na pinili, ang mangitag ay tanagan mo. Daydayo ka, itagtag ka. Ikagandamit, hallelujah. Para daydayo ka, idaydayo ka, itagtalo ka. Ang maymaysa kami nga pinili, ang mangitagay tanagan mo. Idaydayo ka, itagtalo ka. Ikagandamit, hallelujah. Ikagandamit, hallelujah. Ikagandamit, hallelujah. Malapit ka. Ikagandamit, hallelujah. Kagkanta mi apo iti hallelujah para ken ka kapuna o Diyos tas ikalay iti may kari nga umawat apo iti katanukan nga gloria panagyaman panakaitan-o panagkarubab o Diyos si kaapo iti ari dagiti ari Dios dagiti Dios apo tanukmi tagay mi tinagan mo yaman kami ken ka iti ayat iti presensya mo Diyos kapuna tayo iti presensya mo iti rago talget panagmaymay sa kapya apo. Thank you very much, O God, for everything. Ken when apo itultuloy mo nga apo nga mangsagid apo iti puso when ubiyag ti tumunggalmay sa apo iti daytoy nga panagdaydayo. Agyaman kami. Itinagan mo apo Jesus, idawat ken isumimi ti apo iti Lord. Amen and amen. Palakpakan tayo man iti apo. Amen, manaydayaw iti apo. Ayat nga kamsat ti maminsan pa nga gundaway, kayat mi nga kablaw iti nagan iti apo
babaen tinagan ni Apo tayo nga Hesus Kristo nga iso ti manubot ken mangisalakan tayo. Kadagiti kakabsat tayo, di balasyo ti taaw, di Pilipinas, di Singapore, di Hong Kong, Macau, Amerika, entero nga states ti Amerika, ore pa kakabsat tayo di Russia kakabsat. When magkabsat tayo di Ukraine, Israel, ket ti Europa kakabsat ken iti pa UK. Madaydayo ti Apo tad datay manen nakikimitan numampay dududwa ti pakakitahan ti kabsat yo ngam amuken patsek ni ribo-ribo iti agdengdengeg. So mamati kami tatangal daw addaman ti maisalakanen adagiti mabalbaliwan at dapat digiti mapatibker iti pamati na. Amen. Giti kabsat tayo Ilocos dagiti kay Kailocanwan. Naimbag nga aldawyo, rabiyo, nanyaman, iti oras, kapakadanunan, dahil nga live streaming tayo. Amen? At kay sa atin manan, nga warwaran nagiti sa uti Apo, tapno kastad ada nga mapatibker, iti pamati tayo. Mura pa dagiti kakabsat tayo dito, unag ti iglesia, naimbag nga aldawyo mo't kakabsat. Bako na yung nalipatan na kami ni Sister Honey. Saan pa? Well, kakabsat, intay nga rod itultuloy, jay siya, sa uti Apo, hindi napalabas nga, duwang alawas hindi napalabas, nasagid tayo, jay, manipod di sa uti Apo, ti Marcos, Mark 5 verse 21 to 24, wano manipod ka tayo, jay, kuna tayo nga, babae nga, dati, sangapul ket duwa nga tawon nga agpadpadaran. So, alaan tayo man ni kabsat ada digiti ato nga i-highlights tayo kayat tayo mga warwaran amukan pacheck. Saan lang nga dahi na inadal tayo idi nga aji kuha tayo idi nga manaji ko na tayo iti unschedulable blessing. Kaya nasa una di madin na schedule madin nga mapagpadaanan nga bendisyon. Kitan tayo aji babae ket hana napadaanan, hana insagsaganaan ko nakubang mabilisyonan day dingal daw. Nung gaputa da nangegna nga dani Apo tayo nga Hesus Kristo, iso di jay kakabsat naawat na iti pamindisyon, iso di na agasan na waya-wayaan na. At dapat di ko na tayo nga unschedulable kat pay nga presensya ti Apo. Dagiti Israelita idi nakalasat dan manipod nakatalaw da manipod di Ehipto ada tinangidalan kadakwada so di presensya ni Apo babaen jay ulap iti aldaw ken apoy iti rabii. So dagiti ket presensya ni Apo nga handa pulos hanga na plano dagiti no dikit ti talaga nga kunatayo nga saan nga mapadpadaanan nga presensya ti Apo kung saan nga mapadpadaanan nga bendisyon iti Apo. So, intay tatta kakabsat, ijay manipod ijay Mark 5 verse 24 oray ilaan tayong gadi 43 no kayat tayo kakabsat. Ana, nga pasal kakabsat manipod ijay Marcos kapitulo 5 bersikulo 21 ingana iti 43. Ngam alantay latan ijay panakabuod nan ura di 24 lang sa tayo itultuloy madamdama. Okay? Manipod di 21 kakabsat ko na natoy bimalasi man ni Jesus anapan ijay bangir ti danaw. Idi addan iti igid inaribungbungan ti nakadadu a tao. Demteng ni Jairo kuna nato ni Jairo kuna mo ti daddu mga teksto tayo, may isang opisyal ti sinagoga iti dayta nga lugar. Idi makita na ni Jesus nagparintumeng ket nagpakpakasi kenkuana. Ngan-nganin matay ti balasitang anak ko kinunanat ti kakabsat. Pangaasim ta umay mo ipatay ta imam kenkuana tapno umimbag ket agbiagpay. Di 24 kunana kimuyog ni Jesus kenkuana nakikuyog met ti nakaad-adwa at tao nga agdidinuron iti likmot na. So, kasakbayan dahi di kabsat adamon may san. Okay. Saan laeng nga dahi ti pakasapulan iti mission ni Apo tayong Hesus Kristo. Kunana di kabsat at dapay may sa. Adda sa di iti may sa nga babae nga sa nga pulukot dua tahunan nga agsagsagaba iti panagbulos iti dara. Nupay adon ti mga agas kenkuana ket nagastunan ti amin na kwartana panagpapaagas na saan nga umimbag no diket kimaro iti sakit na.
Nadamag na iti may papan kan Jesus. Nakilinatlet nga rod kadagiti tattao aging gaan nakasidag iti likudan ni Jesus. Kinunana ti bagina uno ti sarsarili nakabsat. Kunana jay no masagid kukuma uray takawus na laong umimba gakon. Sinagid na ti kagay ni Jesus dago sa simardeng ti panagbulos ti darana ket nariknana nga imimbagen. Kaya tayo ti panagkararag. When apo na ibasa na apo, iti saom, o Diyos, kat apo, tulungan mo rin ti anak mo. Tapno kasta may lawlawag apo, nga dan apo, iti nasabit, kan naimnas una nga pan nakataros, nga kat kumibkar apo ti pamati, dagiti kasapulan apo, iti pangpatibkar, kat o Diyos, damo dagiti mawayawayaan, o Father God, kat adamot o Diyos, dagiti maisalakan. Agyaman kami at kadi sa umapo, bendisyon mo Diyos, tapno kasta na balay kita tangal daw. Agyaman kami, kukam ti amin ng gloria, kadayawan, tinagan ni po Jesus. Amen. When kakabsat, alahan tayo dito, ini paulo na nga, a touch of faith, wano sagid ti pamati. Amo yung kakabsat, manipo di jay, no na mas basa tayo, iti biyag ni Pedro, idi dajida bangka ket adada dagiti daduma di jay nga disciples na wenno apostoles ni Apo tayong Hesukristo ket ijay kabayatan dayta nga dajida tingga ti baybay wenno ti danum kunatay tingga ti danum kunatay latan ado dagiti kuatay nga dajida tingga ti danom, tingga ti baybay, dagiti scripture nga nagdudumaan nang tingga ti danom dayjay. Ket nakita na ni Jesus nga magmag na iti rabaw iti danom. Ket ti kunana, di nakita na kakabsat, ket umayak met kunana kun kay nasa way mo. Padasin na met ti makipag na jay. Ket idi kuan kakabsat ket naripar na dadi dakkel nga daluyon ket ijay metten nga nagfokusen ket idi kuan ket nagin inot nga lumned ket kunana apo kunana isalakan na iso intay nga ima na ket sinagip ni Apo Jesus wenno dagos na nga kunatay lata nga nadiya nati Ilocano hangay nalaw ata dagos na mga inalaji ima na ginuyod ji ima na wen ket ijay kakabsat nga hanbet lang nga limnet ngumijay kakabsat adapay ti sauna di na po tayo Jesus ijay nga sika nagbasitan ti pamati ngum hanga dakas day din bagana tahang nga masapul ti dakkel pamati hanem baga jay nga masapul ti dakkel pamati kunana jay mabaling nga na sa ulang ni Apo Jesus dayjay ti angaw na nga talaga mo nga basit ti pamati na nuntay ko na ako nag-imbag pa dayjay basit ng diawan. No awan pamati dad adda. So iti kakabsat kitaan tayo hanga masaptay ko naktatay hanga masabol ti dakkel pamati. Ta kunana jay uray no kasla lang kadakkel ti bukol ti mustasa kunana. Dayta nga pamati mabalin mo nga kunana jay nga ano ti kunano kumanen ti kuan ibaon wano utusan Tagalog kaya niyang utusan ang bundok di ba ganun nga sabi ni pastor kaya na nga mandaron kunana jay unay mandaron dayta bantay nga umakar giti tayo mukit ingka di jay bangir kunana jay kaya nang saon kakabsat gapo day jay batit nga pamati ket kaya na kabsat uno mabalinan na nga sulbaron ti anya mga pagparikutan iti biag na. Okay? Ure kasla kadakkel ti Paninol, kasla kadakkel ti Mayon Volcano, kasla kadakkel ti Mount Everest, dayta nga problema mabalinan na basta dati pamati nga basit. Okay? So intay nga tagtultuli kakabsat ito alaan tayo a touch of faith uno panagid, uno sagid iti pamati. Kada dati dagiti question ito kakabsat uno sa ludsod, nung nga rod kunana toy nung arod iti pagsasa Adam ket agbalinan nga awan iti kaisiskan nawon no awanen iti wala sa paksa kunana kumano Tagalog kumana irrelevant when your position becomes irrelevant kunana nung arod dati pagsasa Adam ket awan bot iti talaga nga puntusan awan mo iti sangsangumon sa bali nga istorya kuman okay ket diti kakabsat kitaan tayo manipod dito
ni Jesus in demonstral na yung pakita na nga isu manipod dito yung libro iti Marcos nga isuna ket maysa nga dipen. In other words, and this is the Jesus demonstrated in this book as a servant. Dimot ko natay da kantatay nga servant king. Muna malagi piyo pala dadi nga kantahan tayo, he is a servant king. So, ure pa di Mark 10 verse 45 ko natay, the bottom line on that, taalaan tayo di banda nga to na dayto kapsat sa tayo to alaan dayto nga adal. Iji Mark 10 ko na dyan, verse 45, this is the bottom line, iti mun una nga bersikulo na tapno, maala tayo di kayat ng saun, iti sagit, iti pamati. 45, kuna na tikabsat, 45, taura iti anak ti tao, san nga imay pagserbian, no di katapnog serbi ken yawat na ti biag na mangsubbot kadagiti adu at tao. When kakabsat, kitaan tayo, manipod iti Marcos 5, iti kangatuan na adu dagiti inaramid na putay nga Hesukristo nga nagmamayat, nabalinan na kabsat, kuna natin nabalinan na pa nga winawayaan iti maysa nga lalaki nga daytoy ket naluganan iti dakes nga espiritu kunanan sa Diana naluganan. When kunana dito nakakita napasamak tinaluganan a lalaki iti dakes nga espiritu. Nabalinan niya putay nga Hesukristo nga pinaksyat dayjay. So, daytoy ket aramid iti Apo tapno kasta maiparangarang nga dakkel iti pannakabalina. Saan na nga mabalinan? Kapaksyatan dayta kakabsat ket kunana jay kadagiti bababoy kunanan sa jay a legion of demons kunana napanda manib kadagiti baboy. Ket idi kwa nagtatareda iti baybay ket inhalnalmusda no kasano kaadu kakabsat si may nga lalaki ngem nagadu ti simmanib ken kwa na nga demonyo wenno dakes nga espiritu. Okay, so that's the bottom line. When Jesus encountered a man who needed a compassion, he was there to provide it without asking first an offering or something in return. Then hanga ni Apo Jesus no aramiden na dagiti kwa na dagiti akem na hangag daw dawat ti kwa offering pay ang arod hanakon ko na gatangan nakpengab ti lunch ko hanakin ko na kabsat. He will do it because some people when kasla kada tayo masapul tayo isuna. Masapul tayo without asking an offering or something in return. Nagpinta sana iti Diyos nga pinati tayo dayta kakabsat. Okay. So, Jesus is there for us in the same way. If we seek Him out, kaya nasa awon. At dani Apo Diyos, mapadasan tayo mo, dahita napadasan na dahita nga tao, kung napadasan dahito yung anak ni Jairo, kung tay babae nga agpadpadarat, iti sa nga pulukot doon katawon. No! Kit di ko na dyan, if we seek Him out. So, adalat tamot iti ko na dyan, ada iti ko na tayo nga rason na. Nula, no di mo kaya't hami mapadasan. Okay. Okay. So, number 1 kakabsat, point 1, faith matters. Okay, so di mo kakabsat. Talaga nga importante, iti pamati. Pamati. Manifod 21 to 24, naibasa tayong kakabsat, nga bimalasyo man ni Jesus, tanapan ni jay bangir ti danaw, idi addan iti higit, inaribungbungan tinakadado nga tao. So, faith matters. Jesus and His disciple head back across the Sea of Galilee. Kitantay kakabsat. Idi lima sa damapanda di bangir, adot tinalawan da jayon, nga kunana ijay, inaribungbuan ti adu nga tattao, adot tinalawan da di nga tattaon. So napanda di bangir, adu manan iti nadanon dan. So nakitaan tayo kakabsat, one crowd sent him away, another crowd welcomed him in. Talagang kasursurutin da. Nung maminsan kakabsat, ang damo kasta nga kwatayo na. Nga, bumalas yu tayo manon kaya nasa uwan nalpas manon, dagiti pamadas tibiyag tayon, mapantay di bangir. Aduman dagiti pamadas nga umaribungbong kada tayon. Ngam ni Jesus, hanakin una nga, agsubli mo lang iday ko na baka basitaan. Dito ikat,
napanpay laeng. No alaan dati espiritu labiyag tayo ay ito nga kabsat kasta, ano dagiti maribungbong nga pamatas tayo, ano dagiti maribungbong kakabsat nga rigat iti panagbiag. Ngem, diti kunakon, kasla tayo lang may sangal leon, nga awan iti kabutbuteng tayo, naturod tayo. Amen, amen. So whenever he went, there was always a crowd attempting to get at him. See? Kastamag ka tatay kung nagtatay tayo mununan, ura na ito papanan tayo, adalat tayo, iti problema tayo. Ngam na kaya nga sa uwan, hantay nga itultuloy dahi ta. No anati, dati plano tayo ituloy tayo latta. Dagiti lapid lang kakabsat, taam ngamin, ti kabusor, nga nabalay gita yun. Datay dagiti manmanan na. Amen. It is dahito nga tao, agnagan ti Jairus, isunakit ko natin tatay nga, isulat ti mangidada ulo ti may sang sinaguga, di mat? Napaki ni Jesus, dahito nga tao kakabsat, mabalin nga kuna tayo agsirsirbi, uno, dahito we consider as an elderly today. Isunat dagiti panghamaan, kuna tayo kadagiti nga panawinan. So, he was highly respected. Pagrarauman, respetuan, isir-sirbian, Coke, kunanay, Coke man with ice, please, Sister Lingling, nakanana. Pagsirbian nyo. He's a leader in the church. Amen. He's a leader. And this is a Jewish church, okay? Ko, inlawlawag na kakabsat, nga ti anak na, kat balasitang. A precious 12. No balasitang ko na tayo, 12 years old. Kasano nga ta nga nag-match day dyan na, 12 nga taon di balasitangan. Kadyag kasapulan mo ti pa nakaagas, ka-12 nga taon nagpadpadaran. Ano tayo ti mathematics of life manan nga tan. So, kitaan tayo ti pasamak, iti sao iti apo. Di kite? No sapay ta dayji nga aldaw, isumot iti, matmatay ti balasitang kun kunana di teenager aja di matpasta. No alanta di balasitang kada di 12 ti taon na. Ije nga mangrugi nga agbalasitang iti paysa nga babae uno ubing nga babae dayji 12 ti taon na. So hanga magic dayto nga makita tayo ti aramid iti Dios kunana to. Kitaan tayo di approach na kakabsat. Daytoy nga leader iti sinaguga, uno mangidada ulo, uno elders iti sinaguga. Kuna na to, amuyo, impurwak na pa lang, uno pinukaw na di pride na. Kuna na jay. He tosses his pride aside and comes to Jesus for help. Daddo mga ming kakabsat kat nangato unay dagiti ko atay so kaya daytoy kakabsat surusuruan na tayo ni Apo Dios nga uraan niya ti kasasaad mo ta uneg ti iglesia, uraan niya ti kasasaad mo ta uneg ti pagtaengam, uno di uneg iti pagubraam. Masapul kakabsat, you need to toss your pride aside and come to Jesus for help. Amin tayo kakabsat, hantay ka perfectohan mo masapulan iti tulong iti Apo. Masapul mun tulata. Uri adda amin kinkan masapul mun tulata ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Adda kinkwana iti so amin. No ti kababalintay kag balintay mo't nga kasla ka daytoy kakabsat. Nga ni Uncle Jairus ket nagpahintumo nagpakpakaasi. Hana kinita uri nga ta nakarob isuna tay suna nga rod ket may nga nga pangpangulwon wano mangidada ulo ti sinaguga. Challenge tayo kakabsat. Anya nga rod taramiden tayo, nung nga rod masakit iti anak tayo. Una untay ka di, iti mapanti doktor, una untay ka di, nga agsapol iti agas. Anya tayo aramiden nyo, nung masakit na tatawa. Mabaling nga kunayo, ay kararag sister, kunatay tagdingdig ti sermon. Yung kinagpaiswanan na, una tayo, dagiti agas. Anak ko, kinantapan na temperature mo, kung natin nga dagos. Anak ko, nabara ka, may katapunasan ka. So, nung maminsan kakabsat, ada dagiti neglected moment tayo, panaybiyan. Malipatan tayo, di nga tanang mayat noon una tayo ni Apo. Daytoy kakabsat nga opportunity kapsat, may pakita kadagiti da dumapay, nga
may pakita, kadagiti daduma, mamatmatanda, nga ni Apo Diyos, iso tinendakulan nga mangagas. Hallelujah. Isu nga dayto iti inaramid na may nga dagiti nga pasamak tapno malukatan dagiti mata. Dagiti nakulaapan nga mata. Usapay ununaan tayo maminsan dagiti laing tayo. Mo dayta nakagpuros iti kwa bulong iti kaimito, bulong iti baybana, tapal-tapal ko gini tay anak ko. Mayat dagi jay herbal. Yung lingotan na may nga tano, ikararag tayo. Ana? Okay, while Jesus is traveling to see this child, kunanat toy, a sob plot begins to unfold. Kaya nang Samuel kinikita ka toy, sob plot. Kasla kung mga, it's part of the story, kunanat jay, yung saan pa'y kuma. Tadang turungan ni Apo Diyos. Ununa, ay na Apo Jesus, ununa pa'y kuma di ubing, santo day ta kumangam saan? Kitaan nyo kat naglaing ni Apo Diyos. On the way, kunana dyan, to see Jairus' child. So, damo day to. Simpal salimot na dikit. Ngamin, day ti kakabsat, makita tayo. Di jayan. Day ti, makuna tayo nga, point number 2. Yung point number 1 tayo, so yung faith matters. Point number 2, touching Jesus. Hangay ito so amin kat makasagid kini Jesus. Hangay so amin kat may balikas da nagan na. Haan ngay so amin kakabsat kat umasidag kini Apo. Point number 2, touching Jesus from verse 25 to 35. Kita tayo kabsat. 25 to 35. At da sa jay iti may sa babae sa nga pulo kat 2 taon na nagsagsagabay iti panagbulos iti dara. Iti dagnupay adun iti mangagas kinkwana kat nagastunan ti amin na kwartana pa nagpapagas saan nga imimbag no di kat kimaro iti sakit na. Nadamag na iti maipapan kan ni Jesus. Nakilinatlet nga rod kadagiti tattao agingga nakasidag iti likodan ni Jesus. Kinunana iti bagina numasagid lakuma, masagid ko lakuma. Uray iti kawus na laeng umimbag akon. Ajikat ko na kitan tayo kat exclamation point. Umimbag akon! Kunana ka tayo jay. Adati biyag na ka tayo pinang balikas na. Sinagin na tigagay ni Jesus. Dago sa simardeng ti panagbulos ti darana kat nariknana nga imimbagan. Iti dayta ka nito nadlaw ni Jesus nga adda pan nakabalin na uyos kenkwana kat sinango na dagiti adda iti likodan na. Sinaludso na siya. Sino tinang sagid iti kawus ka? Kinunan dagiti adalan na. Makitam dagiti adu at tao agdidinoron iti likmot mo ket saludsodem pailaeng no siya sino ti nang sagid king ka. Sino ka tati naturod nga nang ibaga dayto nga adalan na. Handem bagat iti di ba? Nasao dayto siguro no, da siguro mat iti kuana. Mabalin. Kaditihan na nga adalan na kunana ket sino ti adalan na ket suda mo lateg kukuyaw. So adalat tama dagiti sumupsupyat di mat? Adalat dagiti na laing mat nagpasagid. Kaya ngam inwaras ni Jesus ti panagkita na tapno bigbigen na no siya sino ti nang sagid ken kuana. Nadlaw ti babae ti napasamak ken kuana isu nga agtigtigerger iti buteng nga masidag ken ni Jesus sa nagparintumeng iti sangwanan na impudno na ti amin nga naaramid. Another one nagparintumeng manen kakabsat. Nagparintumeng ni Jairus ket nagpakpakaasik ken ni Jesus nga panaagasan jay anak na. Ditoy nagparintumeng kunana iti sangwanan impudno na iti amin. Siputan niya yung impudno na iti amin. Anak ko kinuna ni Jesus iti babae. Pinaimbag na ka iti pamatim kunan ingkan as itatal na ket saan ton nga agsubli ti sakit mo. Madama pay lang agsasaw ni Jesus idi dumteng dagiti naggapu ti balay ni Jairo natayen ti anak mo. Impadamag dakin ni Jairo apay aring gurem pay lang ni ti mistro kunada manen sino man natin nang ibaga dayto yung adalan nan.
Ang pataring gurang pa lang ni Mistro ko na naman. Kung saan naman dito yan nga imbalikas mo sino dahito. Okay. Touching Jesus. Ni Jesus, katsurusurutin nga talaga, iti ado nga tattao, kunana, jay kakabsat, ken dagiti nga tattao ko agkasapulan da iti tulong ken iti panangaywan wenno ada dagiti kayat da kasaludsuden wenno ado ti kayat da nga maamuan ken kuana. Okay. No alaan day kakabsat, dayti nga babae nga agpadpadana iti nga pulukot nga tawen kakabsat, dayti kondisyon na ket saan nga hanga gagangay. Manmano dayti nga mapasama. Iti sa nga pulukot nga tawen kakabsat, dayti nga babae kunana jay ket kanayonen nga marikrik na daytoyen. Ket adway may nga preaching idi. At dati ko na hindi nga, dahito nga preaching kakabsat, na idatag kenkwana nga she is an unclean woman. This condition kakabsat, she saan nga talaga nga, tay ko natay, she is unclean by society standard. So, jay kinatay din yan, malagip yo, adagam ti isolation din. Agiti da sakit na ket handa kayat ida nga tay makipulapul. Narugit ti panagkita da kadakwada. Da sakit dawen. The result will probably exhausting and taxing on her physically and mentally. Uri sino mo ta? Si kama mo, dusi nga tawo, nagpadpadarakan. Ana, di kagad ma-exhaust, di kagad mauma, maupa yun. Dadduman tupay, da sakit inata, da iti maysa ko na, da dati nangugmi, agsagsagaba ti sakit ket agsapsapulen iti tali nga pagbekkel na. Yang angaw mi pa idi nga hindi ati na ipatulod mo dahi ti tali na pagbekkel na ngarot kung kuna. Ngem angaw mi lang ita nangigbi dayjay. Nung kaya nang sa hanga kay nasa uon nga dahi ti ket tutuno. Nga di ikarkararak mi ibabatan mi nga agasan ni Apo Isus isuna. Okay. Physically exhausted, mentally exhausted kabsat narigat dayta. Additionally, kunana jay, ti panagdardara na pa'y kabsat, kat inikandan iti leveled her ceremonially unclean. Si kama nga ro, inikanda ka ti, imbis ko mga itabadong kumakat, I am a child of God. Ikabel da jay kidi nga, unclean creature, kung kunada jay, dahi nga babae, kung kunada jay. Iso ti level mo dahi jay, makita da lang, di tayo tanday. Nagbarsit ay ta kung kunada day giant ti pa nagkita uni standard ti tao kaday ta suksukaten dan kakabsat gapudjay agdama nga marikrik nana. She would be shunned by public events and treated out as an outcast. Kita niyo pinanguyaw da pinang saan da nga ikan kano isunan iti publiko kunana jika tatratuan da isunan nga rejected in takwil dan nilaksid dan awanen isuna iti no iji ko mabaryo ket awan isuna jay nilaksid dan kasla inconsider da isuna nga natayon kita man nagsakit panunuten dayta na ket no mabising ka nga ruden ket pangkakadagiti kakabsat mo no naganak mo baga ay matay ka nagsakit panunuten kakabsat. Okay. Ngam dayti ti nakapinpitas una ay kuna dahil tao, kunana, nga naluganan ti demonyo, ket kastamot ti trato dakin kuana. Ket ni Jesus, sarasaraken na, dagiti nalaksid, sarasaraken na, dagiti rejected. Ni Jesus, ti trabaho na, ket saraken na, dagita, ket nagsayaat kabsat, no idadadanes da tayo, irururumon da tayo, ket dagiti ti sasaraken ni Apo Dios, dagiti malmaliiton da, dagiti babbabaon da, dagiti uyawon da. No kuma, hana sarasaraken ni Apo Dios dagitoy, hana kuma inagasan ida, hana winayawayan ida, hana inkararag ida, nilikudan na kumada. Nung naggasat kakabsat agiti da kastoy nga marikrik nana uno masagsagaba da nga kakastoy isugayam iti sarsaraken ni Apo tay nga Hesukristo. Kada kayo kakabsat ngagdingdingeg sangkay maumanan iti namnama no marigrigat ka man nagkurkuram ka man ti pagkasapulan iti biag ket awan unay ti gagayem mo
Awan unay, ito mas asideg king ka. Nagdakkelan. Di makigaygayom king kani. Awan sa bali na apo tayo nga Hesus Kristo. Ipasabot na kami nga pagkasapulam. Manipod tirago, ragsak, liwiliwa. Di pa nagbiag. Ang kamawanan tinamnama, dadagiti kinit. Naluganan na ni demonyo, agpadpadaray, ti nga pulo kat do nga tawan, di anak ni Jairus, kat kunada nga natayon. Yung sinarak ni Apo Jesus. Tinalawan na dahi, nagadu nga tao. Nagpuskol nga tao, tinalawan na. Napan ka dahi jay, na idumduma nga tattao. Nung naidumduma ka, nagragsak ka kabsat. Ay ayatin na kanya po. When kakabsat ko na jay, di verse 26, she has depleted, kahit na sa na busbus na amin nun, her financial capabilities, na busbus awanan amin nun. No one could help her, but she would have still had to pay her doctor's bill. Kitam, nabusbus na, kahit na sa adupay dagitihan na nabayadan, nga bills na. Ngam idikuan kakabsat, dahito ti kaimbagan. Di panunot na, all her thoughts, all her needs, turn to the one she has heard about. Si nangug na. Di panunot na, anong kasapulak, nakon ijayon, ato ti last chance kakabsat, nga napanan na. So, hantay ko mga pagpudyan ato, napintas ay tinarami niya po, ngayon ko tayo kunakon, hangko mga iso di maudi. Hantay ko ipapaudi niya po, Jesus. Ngayon, adamot lang dagiti wagas, nga aramidin niya po, Diyos. Ngayon, dahito nga wagas, iso tayo imayin niya po, Jesus, kadag tibiyag na, gapo, nakita na, ti panagsagsagaba na. Kada tayo, sakbay tayo, agsagaba, kadag ito, tagsagabaon tayo, agkararag tayo, awagan tayo na po, Jesus, tapno kasta, maliklikan dagita, nga panagsagaba, uno dadakkel, nga pagparikutan, itibiyag. Kunana ti kabsat, she stopped with the thought. Kasta tayo mo minsan, hantay dapat nga, no, dati na panunot tayo, nagsagpaagas, ada sa mga kasya, you need to stop. Agsardeng ka, agpanunot ka. Thoughts are optional. Nga tayo, iti panag sardeng mo, panagpanunot mo, adaking kang agpili. Nuham mo kayat, mabalilatan, ngam no kayat mo, dikat na imbag pa, na pipintas. Remember, you choose which thought you hold. Kaya nang sawan, no, aji na panunot mo, no, you hold, aji, dapat ay titenglam. No, di panunot mo kuma, uno adi na isagi di panunot mo, masapul nga dayjay adalem nga na siya at. Hanga basta thought and thought, kasi ka arami dayjay, you need to stop, think, and ano ko listen ko na dayjay, di ba? Lante dayjay, nagpintas dayjay nga example kakabsat. Okay. If we read in verse 27 to 28, look at the direction her mind takes as she comes closer to the Lord. Kita tayo. Her mind is consumed. At nga babae, jay panunot na, consume ko na, her mind is fueled or energized or contain a large amount with reaching Jesus. Ada di panunot na. Napuno di panunot na nga, may salaang, nilipatan na ito sa maaminan, kuna na jay, pinununa di panunot na, sa maaminan, ay, masagid ko laang. Hanak kinung ko na nga, kasano nga umasidad, kasano nga niwalin da, kasano ti kasano, haan! Aji di panunot na, may say, so dahil jay, masagid na lang niya po Diyos. Kas tatay mo kumakakabsat, we need to fuel our mind, ti positive. Pagimbagan tayo, pagsiyaatan tayo. Ay JT kabel tayo mo di panuno tayo kasla kada ito nga babae kabsat. Is Jesus the one you turn to at the beginning or the end of your struggle? Saludsud kabsat. And how this woman approached Jesus is of most interested. How?
So, di ko natatayan, nagparintumeng kat, ti sangwanan na, impudno na, iti amin, nga naaramid. So, dahito iti kasto iti kiyasideg iti apo, kung kastimot iti kayat ni apo, yasideg tayo. She doesn't want to interrupt him, so she approached that way. Hana nga imbagbaga nga, riparin na, mama! Hana kinung ko na, ay, siyak, ka sa bulan ti agas. Haan? Nagparintumong. Kut ko na jay, why? Her shame, her guilt, her condition has put her in position of lowliness. Numaminsan kakabsat, kastatay kumama kakabsat, hantay ibain kinapo tayo ng Hesus Kristo. Hantay ibain ko mati kasasaad tayo. Nalipatak ti nagkararaghapo. Kastoy apo inapak ni kastoy. Kastoy apo intaray ko di kastoy na kastoy apo. Why? Awan mawan king ka. No, guilty ka. Ibagam ka niya na guilty ak apo. Dumawatag pamakawan. Nakababay tinaramid ko apo. This present us with an interesting other side. Who touched me? Ano ko na niya apo? Sino mawawag kanya? Sino nang sagid kanya? Amuna ni Apo Jesus. Sino iti nang sagid kenkwana? Ti kayat na lang dayto nga saludsod kakabsat. Tapno kasta maibalikas tayo wenno kayat ni Apo tayo nga Hesukristo nga awitin na tayo manibod iti lawag. Ti panang confess tayo, uno panang ibalikas tayo, iti basol tayo, uno dinaaramid tayo, kay suday di ti wagas, nga ibiyalis na ka manipod ijay lawag. Manipod ka dahi aramidin nga pa nagbasol, ijay lawag ko na kumakabsat. Confession requires identification. Nag-confess ka, mapakitan, kabsat iti ma-identified na kanya Apo Diyosen. Nukunam, Lord, siyak dayjay, nagkumitak Apo, nakikamalalaak. Kasjayak. Anak, maawan king ka. Dalusan na kanya Apo. Tinakaw ko aja kastoy Apo. Makita ni Apo ti identification mo. Ti identity mo na pakumbaba ka nga tao. Awan ilimlimeng mo. Takitain nyo dahi ti kabsat. Inpudno na kunana dito, di mat? Inpudno na ti amin, anaaramid. Babaon siguro, di pinanglako na, mabalin siguro, ada naaramid na idi. Mabalin siguro, ada nagkurangan na. So, inpudno na ti amin, naaramid. Confession requires identification. This woman has approached Jesus at his feet. It is a place of submission. Ay, kung natin tatayin kinipasuran, submission. Submissive. Yeah. Tell Jesus the whole truth. Nagkabaka-baka nga tumader. Amo ni Apo Diyos dayta. Hamoy bagang, gagabaka mo. Amo na daytan. Check your schedule up. Amunan! Insagana na kapailang ahead of time. Ang kwarta ko, pagagawin na, amuna daytan! Isagana na kasapulam. Tell Jesus the whole truth. And the truth will set you free. Awan pa kadagsunamon. She knows she has been healed, and this is really for the benefit of those around. See? Nuhan nga rod nga kasi timbaganan, nilimod na nga rod. Nuhan nga rod sinagid. Ag binipisyo nga rod dagiti aglawlaw. Handa makita ti aramid iti Apo. Handa makita iti panakabalin iti Apo. Benefits of those around. So, we're in the crowd. What do you mean? Anak ko na na dayjay? Anak ko na na tataje? Nagpasagid? Sinoti ko ng iti dayta nga kanito ko na na dayjay. Siya sino tinangsagid iti kawus ko? Anak ko na nadyadalan na. Makitam dagiti ado nga tattao, agidodinuron, tilikbot mo. Kat sa ludsodan pa lang, no, siya sino tinangsagid king ka? Ato, very sarcasm ako na pamasagid. This woman in her position before Jesus' feet. Nung daduma, ando tamot ti kasta na.
Ura ibaga mo nga datayo iti na urnos nga panagkakadwa dalat tamat. Han nga maliklikan gapo ta ure pwede ti Biblia kakabsat kat adalat ta. Ana ti respond na ni Apo Jesus, anak ko kunana pa ito. Kinuna ni Jesus, anak ko kinuna ni Jesus. Pinaimbag na ka ti pamatim. Itantay nagpintas. Anak ko, kaya nang saun, my precious one. Why did Jesus stop? Jesus stopped, kunana ti kakabsat. Because Jesus doesn't want you or the woman will sneak away. Kaya nasa unaji talaga nga atay man awan mabalbalinan na nanay, sneak away, atay awan man lang mabalinan ni Apo kinkwana, hamal lang nga na fulfill the mission na, awan man lang na aramid na, timaray ka man lang, uno limabas man lang, awan ka is-iskan na. So, how did Jairus refer to his kid? Who is Jesus with when this event happened? Kasatatagdama. Sino nga rod? Tikadwa ni Jesus no umay dagiti pamadas ti biyag tayo. Sino kadwa ni Jesus? Da tayo. Saan tayo nga tinalawan ni Suna? Tahan na tayo mo tinalawan. The woman has been healed by her faith. And nothing more magical than that. Papay sumat. Hanga klik nga nagasangkan. May salang ko, nagasangkan. Haan? Gapu iti pamati. So, di ko natay tatay, iji point number 2 tayo, nga touching Jesus. Touching Jesus. She has directly go to the master. Papay sumag kakabsat, napinpintas pa'y kakabsat, no, da kasapulan tayo, hantay bagbagan, ay, hello, sister, so and so, ikararagan naman, tumaditi bagbagi. Go directly! Kayam! Atoy nga babae, nagdiritsuhan ng baga nga, istapon nyo man, i-traffic nyo man, dahil kita tattao tumayaan, isuna nga mismo, nakilinutlit ko na na English, he pushed herself through the crowd. And touched him physically with her hand. Touch Jesus with your hand. Kaya nang saon, ingato tayo, isuko tayo, dagiti, biyag tayo. Because God requires 2 hands in 1 heart. When you bend your knee, there is a power. Unanadjay. Dagiti ti masapul ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Dagiti ti masapul ti Apo kadagiti nga panawon. Jesus touched the child and she lived. Jesus touched the woman and she was healed. Jesus not going to let you waste it. You belong to God. You belong to God. You belong to God. Madaydayaw iti Apo. Dayto iti sao ti Apo, katagyaman tayo iti dayto nga kanito. Ket dawatek mga rod kini Pastor James, tayo suna kabsat iti mangituloy ken manginayon pay. Amen. Yan mga kabsat, itulong ng permiso, maituloy ko kay nayunak. Amen. Ngayon, isang karay baga tayo kakabsat, mensahe na lawag, kompleto, kathan nga masapul nga nayunan, ta kompleto nga rod. Kaya't ko nga i-challenge kariten, kan idanon, titunggal maysa, nga agdingdingin kita, nga ti Apo, amuna, ti naguneg tayo, winupan pananutan tayo, urehan tayo pa imbagbaga. Ti Apo pa'y, kahit iso na ti Diyos, ti nakaskas daw, wino, mirakulo. Ida ito yung istorya, impakita ti Apo, ti kina powerful na, kina man nakabalin na, awan imposible kan kuha na. Nung may sa kakabsat ita nga ti kasasaad mo kat kaslaka di jay may sa nga dalagita nga nagbulos si Dara iti agarup
manong atawan, 12 nga atawan. Nyakit din nga nagatidog kino nagunday ket di nga panawen pinagtutuok. Papadasam laing di jay dual daw siguro nga dati problema iti wen ket alusiisan ka wenno surusurum ka nga ta. Ngem daytoy nga anak kunatay kaditad. Ket 12 nga tawen. Anya ket din nga nagatidog nga pinagananos. Ti naganak na. Ti Jairo kakabsat. Damagik men eta no anya ti agdama nga kasasaad mo adda ka kadi nga naidalip iti sakit. Kuna ti nagmensahe ammo ti Apo ti kasasaad mo ita. Di ko na natatay nga nagkaroon laing ti desire awan sa bali. Hana nga kinuna nga madanon ko nga ni Apo. Ket nagado ti tattao nga masalapon ko wenno mang trap kanya kana nga kinuna. O di kinuna na masagid ko lang ti pagananay ti Apo. Di lang nga desire. Iso nga tatta kakabsat. Sakbay di pa nagkararag tayo. Anyaman ti kategorya, anyaman ti estado ti kasasaad mo ita. Ulitek, ti imbaga ti nagmensahe, ti Apo. Hana nga pilpilyen nagiti mayaman, ti Apo hana nga pilpilyen nagiti sikat nga tattao. Birbirukin nakit dia, nagitay rejected, nagitay awan mang pangpansin kadakwada. Dagitay ti ammo, ti panangkita at bagbagita ket kaslaawan ti manggaygayem kadakwada. Rejected by the society, kanda dumapay. Kabsat iti dayto nga gundaway, ti Apo ag interesado unay. Actually ko na ti Biblia, ti Apo imay tapnon saan nga paserbian no dikit di agserbi. Ken ko na birbirukan na. He came down to earth to seek the lost. Birbirukan na ka. Kaipakita na ti ayat kan ka lukatan na ti ruangan ti man kaisalakan. Ket mapantayo iti panagkararag no adda ka iti naidalib ka iti sakit. Apay nga di mo ikidem tamatam ket ikitam ti pammatim iti Apo. Iti daytoy nga gundaway. Ket makipagsumurot ka ti kararag ti pammati. Apo Jesus agyamanak ti mensahe nga inak nangigan iti daytoy daw. Ket umayaken ka sa gidek ti gayadan ti pagananay mo ket dawatek ti panakaagas. Itinagan ni Jesus. Amen. Pantayo iti general nga prayer. Apo agyaman kami ti daytoy daw, daytoy nga oras. Ti saong ket si bibiyag launay. Inton maikasaba ti saom makita mi ti panagtignay dagiti imam katigiti biyag mi. Gusto launay nga kinuna ti saom nga ti lubong aglabas. Ngem wenno marunaw man ti lubong ken tinagyan ti lubong. Ngem ti saom wenno karkarim agtalen danto nga kankanayon. Daytoy ti pagkapitan mi ti daytoy nga aldaw ko. Ti saom uray maulit-ulit, ti saom uray sinnot mangi kaskasaba nabag nang dalat tatibiyag tati saom sikadayta. Wenna po awaten mi nga rod ti panakabalin. Amin kadi nga nakipagdingeg nga imay ti pammati awatan dati panakaagas. Dagiti kakabsat mi nga imawat ti panamati nga daan ti panakariribok ti panagbiag. Awatan da kaditi talna nga gapuken ka. Lawen na po ideklarak ti miracle sa miracles to everyone. Ideklarak the blessing upon blessing to each and everyone. Thank you, Lord.
Bendisyonam ti kapsat ngay naramat mo, pinakangiwat mo. Bendisyonam siya sino man nga tumakde. Daytoy nga simple nga pulpite winon nyaman pa apo. Samuk nga saan ka nga kumikita kadagiti kinatao mi. Nim kumikita ka kadagiti attitude mi kan iti pamati mi kan ka. Wena po at dati parang rebuke mo. Iti pamati kadagiti iti adalan kini Pedro kinunamda kayo basitan ti pamati. Awaten mi apo nga duma kasla dati panagkapoy mi met panakapatugaw mi panagkapoy nga mapo mabaling nga kunam anak ko si kabasitan ti pamati. So tatangal daw apo dumawat kami tulungan na kami kadi na agin Chris dumakkel ti panamati mi ken kang agtuloy katagbalin kami kadi nga smart nga susuldadom apo agbalin kami kadi nga iti attitude ti maysa nga layon apo in the name of Jesus maysa kami ko mga conqueror sa nga defeated hallelujah hallelujah maysa kami ko mga victorious nga victim in the name of Jesus ideklarami dayta tinagan ti Ama ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ket amen. Nambangal daw, nembag nga oras tayo. Amen. Eten nga. God bless you all. Happy Sunday everyone.